Pamiarsa, potensi wisata puri ring Kota Denpasar katureksain sayan nyanjiang pinaka daya tarik wisata budaya sane sida ngicenin sarin pamargi majeng wisatawan. Tios kaperluan miwah kaluihan arsitektur tradisional Bali, wisata puri taler sida dados panglimbakang pariwisata berbasis budaya saha budaya lokal. Silih tunggil destinasi sane sayan ngedautin manah wisatawan, inggih punika Puri Agung Jero Kuta. Angganin Puri Agung Jero Kuta, I Gusti Ngurah Bagus Manuraditya, maosang kawentenan Puri Agung Jero Kuta, rauh mangkin sampun ngranjing ring program City Tour Pemerintah Kota Denpasar. Pangrauh wisatawan ka puri, taler kauningin nincap, sinarengan sayan agengnyane manah wisata budaya ring Bali. Duaning asapunika, panglimbakang wisata ring puri nenten dangan mamargi mawinan kantun anutin sawatara aspek pendukung. Silih tunggilnyane, kawentenan lalu lintas Kota Denpasar sane padet, kantos promosi wisata sane katureksain patut katincapang malih, sajeroning ngemit parikrama pariwisata ring wewidangan puri, muatang prakanti pantaraning angga industri pariwisata. Ya, Puri Agung Jero Kuta sendiri salah satunya adalah program City Tour dari pemerintah Kota Denpasar. Ya, untuk saat ini pariwisata puri sendiri sudah mulai banyak diminati oleh para wisatawan. Tentunya ini tidak mudah. Tentunya ini tidak mudah karena beberapa aspek yang memang harus perlu kita ikuti dan kita pelajari, seperti padatnya lalu lintas di Kota Denpasar, kemungkinan juga itu penyebabnya, salah satu penyebabnya. Dan kedua, untuk masalah promosi, kita masih sering berpromosi, kita tetap mendekati para pelaku-pelaku pariwisata untuk bisa tetap melaksanakan suatu kegiatan kepariwisataan di Puri Agung Jero Kuta itu sendiri. Wisata puri katureksain madue potensi sane ageng, dados destinasi unggulan mawinan sida ngadungang kapuruan, budaya, miwah kauripan adat Bali, mangda masikian ring wisata edukasi. Makudang-kudang parikrama seni, pameran benda bersejarah, kuliner tradisional, miwah parikrama budaya ring puri, kapracaya sida ngedautin manah wisatawan domestik utawi mancanegara. Agung Santika, Bali TV.